Bihik bai kok banglaiwi sak sakni nogono hor phwnangwi rikha bwsai. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha Moron Kormakar mungwi nok sokchanai o borok. Patimung srang sal horo Dokhin Chorilamni Chomini Para amchaio. Srang salo nukhungni samung humungno twiwi bihik bai kisa kok banglaimani Dokhin Chorilam Chomini Para amchaini Moron Kormakar mungwi khoroksa borok. Paithago kotor patimungo thangwi sogwikha bihik bwsaini walaima. Bihikno thamchi paijakya wngwi paithago sak sakni nogono hor phwnangwi rikha Moron Kormakar. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla chakha nok bisingo tongmani bebak manwi khwnwirok. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha Moron Kormakar mungwi nok sokchanai o borok. কেমনে লাগছে? হ্যাঁ, নিজে বলে লাগাই দিছে। আর বউর লগে ঝগড়া করে। কই গেছে হন হে? হ্যাঁ, তো এদিকে দেখতাছে না, হ্যাঁ রে। কোন দিকে যায়? কোন জায়গা এটা? এটা কোন জায়গা? দক্ষিণ চরিলাম। দক্ষিণ চরিলাম? চমুনিপাড়া। কিতা করে মরণ কর্মকার? হ্যাঁ, তো কর্মকারের কাজ করে, বাড়িতে দোকান টোকান আছিল। দোকান টোকান আছে, দোকানও তো লাগাইছে না, ঘরেই লাগাই দিছে আগুন। ফায়ার সার্ভিস আইছে নি? না, আইছে না তো, ফোন তো করছি, 10 minute. Hor nangmani patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Abo haikheno nok khamani patimungo chiruk mokorok wnglaimani bagwi srapsani bagwi belai uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.